Yeah, good people, nazi rings ziyafumaneka zikhona. Indoda ezaziyo okanye umfazi ozaziyo ukuthi ufuna nje into zentlahla business wise, emsebenzini, ama-promotions and some stuff, kwizinto zentlahla in terms of gambling and some stuff. Kodwa ningezi nge-fairy tales. Umuntu ogcwele i-fairy tales angezi, akazoyifumana. Apha ngabantu abanengqondo ababhadlileyo. Ndithe kuni ngabantu abafuna into zentlahla kwibusiness, ngabantu abafuna into zentlahla kwizinto ze-gambling, ngabantu abafuna into zentlahla emsebenzini, ema-promotions, ngabantu bamacawe, ngabantu abalida abantu kwezo organizations enikuzo. Nazi rings ziyafumaneka, kodwa ezi zezabantu. Le iye Qatar, this one ibheka i-Iraq, this one eSouth Arabia, le eMalawi, le iye Celsius, you understand? So zinabanikazi bazo ke ezi. Ndiyanibonisa into yokuba ii-rings kumkhulu Tshawe zikhona, we understand? Injalo ke makhehla mahle, ziyatholakala, zifumanele yakho nawe into zakuthi. Kodwa andifuni bantu abanama-fairy tales abangayazi into abayifunayo. Akusi Harry Potter movie le.